الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Chers frères, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Trwa kiksoz ki tre inportan, inshallah, ki nou pou esey fer enn ti klarifikasion, bien bref. Nimero 1, nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala pou faver ki li finn akorde, ki nou finn reysi gard tou sa zour la dan lemwa Ramadan, bann roza. E nou dimann Allah subhanahu wa ta'ala ankor pou li vers so faver lor nou, pou nou kontign gard bann zour ki reste. E seki pli inportan, ki Allah subhanahu wa ta'ala aksepte de nou bann ibadat ki nou finn fer dan sa gran mwa Ramadan la, inshallah. Chers frères, enn pwin a reflesi dan Soura 2, ayat 183, Allah subhanahu wa ta'ala fer nou konn repons e fer nou konn rezilta kifer nou pe gard roza. Kifer finn ariv 15em oubien azordi 16em roza, ki nou pe atann depi sa bann roza ki nou pe garde la? Apart seki Allah Ta'ala finn fer kone ki li ki pou rekonpans roza la. Apart sa, ena enn kiksoz ki tre inportan, ki enn mu'min, enn intelizan, li bizin resanti dan li seki nou apel taqwa. Kouma nou finn mansione dan Soura 2, ayat 183, kot Allah Ta'ala inform nou lobzektif kifer roza li obligatwar lor nou, se pou ki nou sorti dan enn ki nou apel an term arab marhala, enn nivo, nou vinn dan enn lot nivo ki sa rapros nou e fer nou kontan pou ador Allah, san ki met presion lor nou, san ki nou resanti noumem enn pares, san ki nou resanti noumem, ayo, lekor pa tro bon. An dot mo, se enn volonte, enn dezir ki sa taqwa la, li motiv nou, li motiv sak manb nou lekor, pou ki nou kontan pou ador Allah subhanahu wa ta'ala. E lerla, ou pou trouv li, ki sertin bann dimoun ki roza pa finn fer lefe lor zot, ou pou trouv zot, e sa bann moman la, sa bann zour la, 16, 17, 18, 19, 20 la, ou trouv masjid koumans diminie. Musalli, kouma Esha fini, bann ki abitie fer tarawih, pa fer ale. Pe pas pli boukou letan lor, savedir, li'nn get bored ar sa tradision la, ar routinn ki li'nn amene la, premie zour roza, ziska ki finn ariv 15em zour, vi retourne, mo leve gramatin, mo fer sehri, mo al namaz fajar, mo vini, mo dormi enn tigit, mo leve, mo re al travay, mo retourne, ariv iftar, mo gete ki bol fam pe prepare, chana pouri, katles, alouda, et cetera. Li routinn. Pou bann ki pe pran li routinn, vedir li pa'nn gagn gore rezilta ki apel la'allakum tattaqoun. Si vreman insan la ti pou resanti o fon de li, sa premie zour ki mo ti leve pou fer iftar, pou fer sehri la, e zordi finn ariv 16em zour, mo ti pe lev 15 minit zis pou mo ranpli mo vant, avek sazes, gidans, e mo'nn realiz kifer roza li faraz lor mwa, mo pa lev 15 minit pou zis ranpli mo vant. Mo lev 15 minit ankor pli boner, antou 30 minit, pou ki mo kapav konverse avek Allah pou bann problem ki mo ena, kom lasante, antan ki enn etidian, mo bizin pas mo lexame, antan ki enn paran, mo oule ki mo zanfan sorti bon, mo adrese, parski mo kone ki Allah Taala desann avek lesiel ki pli pre avek dunia, e li dir, "Hal min sa'ilin?" Eski ena kikenn bizin kiksoz, pe demande? "Hal min mustaghfirin?" Eski ena kikenn bizin mo pardon? Enn ki intelizan, li pou sezir sa lokazion la, parski kan nou get dan bann lezot mwa ki ena, autre que Ramadan, fode enn mayet dan fami, lerla ki dimoun la inn leve, pe pas lanwit la, lerla ki li pou fer tahajjud. Oubien, dan laspe ledikasion, fode piti la, li bizin pas so Form 5 HSC, mama la pe met dife lor li, li pas lanwit dan aprann, e li get revey koumsa, inn ariv 3 er dimatin, me li dir, mo bat de rakat tahajjud. Me pou li, li, volonterman, avek tout dezir, avek tout lamour ki li ena pou Allah subhanahu wa ta'ala, li anvi gagn enn kominikasion san fil. Li kone ki Allah pou desann avek lesiel ki pli pre, avek tou volonte pou li leve, sa fodre Allah kontan ou mem pou fer ou reisi sezir sa moman de barakat la pou reisi koz avek li. Alor, enn ki taqwa la finn resanti dan so leker, ki sa finn pouse, finn fer lefe lor li, li pa'nn pran li kom enn routinn, enn tradision depi Ramadan inn rantre, alhamdulillah. E ou kone lerla ki li pou resanti ankor, li pou santi enn tristes dan li. Li pou santi enn tristes dan li, petet, mo pa'nn ase konverse avek Allah. Mo pa'nn ase poz mo set manb lekor lor later dan sijda. Sitan Ramadan pe pas vit, zour pe al vit, ler pe al vit. Konbien vandredi reste ankor? Ankor de? Pa boukou sa. Hein, konbien? De? Ale, mo rod li tigit. Konbien samdi reste alor? Hein? Ah, enn sel samdi reste, bann frer. Alhamdulillah, nou gagn kouraz. Korek. Si insan la pou reflesi, enn sel samdi reste, samem tou reste dan Ramadan, be mo pa'nn ase fer. Mo pou sagrin pou Ramadan la termine. Mo pou sagrin bann ler, bann minit pe ekoule. Si ou enn dimoun ki vreman kontan e profite dan sa mwa ki apel Ramadan la, sirtou kan ou'nn resanti sa taqwa la, li pe koumans grandi dan ou leker, e sa kiksoz la, li pe detin lor ou lekor, ou pou pli perdi letan dan ki, pardon, ou pou pli investi ou letan dan kiksoz ki pou profitab pou ou, olie ki ou perdi letan lor portab oubien koz avek kamarad, bann koze initil ki pena okenn valer. Sa pou amenn ou pli profi dan lir Koran, dan fer sijda, dan demann dwa. Alor sa, premie rapel, ser frer, ke nou konsiantiz noumem. Arive parfwa, enn dimoun avek lafatig oubien pares ki pa sipoze, li relase. Vedir, inn ariv 10, li dir, "Eh, mo pou gard 10 dernie, mo pou manz ar li." Me to pena okenn garanti si to pou viv ziska 10 dernie. E ni to pena okenn garanti ki to pou an bonn sante. Alor, dan bann moman koumsa, kan ou trouv ou relase, demann avek Allah subhanahu wa ta'ala dwa pou ki li donn ou lenerzi, li donn ou volonte, pou pa tom dan kategori kot bann ki pe relase, kan nou trouv larealite azordi zour la, boukou bann musalli, zot relase. Zot pa fer salat. Swa zot kas poz lakaz, zot fer salat la. Sem tou. Me zour pe ale. Nou ena ankor bann zour ki pe reste dan Ramadan. Pa dir, "Non, korek, mo'nn fini fane mwa, boukou namaz mo'nn rate, oubien Koran mo pa ankor koumans lir dan lemwa Ramadan." Ankor ena bann zour dan Ramadan. Ou kapav ankor ramas sa bann retar la. Si ou sinser, Allah subhanahu wa ta'ala met barakat dan ou letan, li met barakat dan ou, afin ki ou kapav ramas bann retar ki finn arive par pares e neglizans ki finn arive de ou par. Donk sa, se enn rapel. E eski ou finn reisi resanti taqwa ki Allah subhanahu wa ta'ala inn fer kone lobzektif ki fer mo pe gard roza? Li ase sinp. E poz ou mem kestion la, kan ou pe fer iftar taler, ki kiksoz sirplis ki mo finn akerir dan sa 16 zour ki finn ekoule la dan lemwa Ramadan? Mo'nn diminie inpe bann koze initil, mo'nn diminie mo letan lor portab, mo osi, mo pe reisi leve pa zis 30 minit pou tahajjud, me 45 minit mo kapav demann dwa. Esey poz ou mem sa bann kestion la, e ou pou trouv ou repons. Si repons la pozitif, alhamdulillah, kontign persevere avek li, parski 10 dernie zour, 10 dernie nwit pe rantre. Si ou trouv bann repons la, ziska ler 16 zour inn ale, ou pa'nn resi aranz enn lakaz dan paradi, Hein, aranz enn lakaz dan paradi, bann frer ki pe asiz laba. Kouma sa? Kouma zot aranz enn lakaz dan paradi? Nou pe koz bann frer ki laba, hein? Sa kone gagn kado. Zame zot inn deza aranz enn lakaz dan paradi? Ale, mo resanz kestion la. Ki aksion ki ou fer, ki ibadat ki ou fer, lerla Allah Taala aranz enn lakaz pou ou dan paradi? Touzour kestion. Chut. Personn? Hein? Hein? Alhamdulillah. Enn kado pou ou. Pa pe sorti kado la. Enn gro lanvlop sa, hein? Vini, tia, tia. Gro lanvlop sa. Alhamdulillah. Allah ogmant ou konesans. Douz sunnat, oustad. Alhamdulillah, par lord Allah, zot fer 12 sunnat. Se ki 12 sunnat? Ah, atann. Ki 12 sunnat sa? Hein, mo pou pran lanvlop la, la. Non, pa amenn li, dir mwa ki 12 sunnat. Bien bon, de sunnat avan Fajar, Leprofet ti ansegn nou pou lir dan sa de sunnat la, Soura Kafiroun avek Soura Ikhlas. Apre, kat avan Zohar fer sis, fer wit, Magrib, de apre Magrib fer 10, de apre namaz Isha fer 12. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, selwi ki fer sa 12 rakat sirplis la, bana Allahu baytan fil jannah, Allah Taala aranz enn lakaz pou li dan paradi. Nou pa pale an detay, si pa permi, minisipalite, avek so bann vole konsernan ki pas an bann materio, oubien gagn difikilte materio mem monte, nou pe dir zis volonte, liber ou dan seki Allah Taala finn donn ou pou viv lor later, akonplir 12 rakat. Me dan sa 16 zour ki'nn ale la, la, mo pa'nn aranz okenn. Non, fransman parlan, ki kalite avar, kouma nou dir dan term kreol, krever, ki mo krever, mo'nn gagn lokazion la devan mwa, mo pa fer sa 12 rakat la, pou ki mo gagn lakaz dan paradi? Non, fransman parlan. Pou tou kiksoz mo kapav fer, sennla la mo pa kapav. Donk sa, se pwin de refleksion. Deziem pwin ki avek nou, ser frer, se enn rapel konsernan insan, le mo insan. Le mo insan, ena inpe bann sheikh isi, mo kone, konpran arab, alhamdulillah. Ki vedir insan? Seki kone, lev lame. Insan, ki vedir? Hein? Dimoun. Mo ti kone sa, alhamdulillah. Bon repons. Nou al enn tigit pli aprofondi. Insan, ki vedir? Si nou vinn dan bann definision, ena de definision ki bann savan explike konsernan insan. Li sorti dan ki mo? Mo rapros zot, dan wazan. Hein? Fo. Seki kone, hein? Seki dir? Ah, alhamdulillah. Nasiya. Ale, nou poz enn lot kestion ankor, nou gete, la ou gagn kado la. Bien bon, nisyan, li sorti dan sa group la, masdar la. Kan nou get bien, me souvan defwa, mwa antan ki enn paran, 50 kout mo bizin dir mo piti, to'nn al fer namaz la. Inn ariv ler pou leve la, to leve ou fer seri. Me selman enn sel kiksoz mo pa dir li. E pa bizin dir li. Ki kiksoz? Hein? Pou zwe PlayStation. Ou deza dir piti la zwe PlayStation? Otomatik. Li pou pran so letan, li ale, li pran so PlayStation, PS4 oubien PS5, li pou zwe. Pa bizin dir li sa. Me kiksoz ki bon, ki profitab pou li, toultan li oubliye. Enn parmi bann definision de insan, li ena enn tandans oubliye. Akoz sa ki, pou Allah Taala finn anvway konbien profet lor later? 124 000 profet. Parski insan ena enn tandans oubliye, bizin rapel li, rapel li, rapel li. E dan Koran ki Allah dir, "Wa dhakkir, fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin." Rapel li profit enn mu'min. Donk, lavantaz, se ki si li enn mu'min, sa rapel ki li pou fer li kan li oubliye la, sa pou vinn profitab pou li. Me si an ka li pe tann par enn zorey sorti par lot kote, sa pa pou fer okenn lefe lor li, li pou zwe zis lor so pasion, Kiksoz ki li kontan, sa li pou fer, kiksoz ki pa interes li, li pou zwe oubliye. Sa enn parmi bann definision ki nou dir lor insan. Deziem definision ki pli interes nou. Sa la kone. Nou gagn kado. Enn tipe difisil. Li sort dan lemo uns. Uns ve dir lafeksion, lamour, ker. Insan, li ena lamour, li ena lafeksion, li ker pou dunya. Zis dunya ki li ker. Zis dunya ki so lamour dan lezo. Zis dunya ki li montre kalite ker li ker. Si so loto enn bout, li paret inpe pa glase la, li pou al pran lapat, li pou pase. Si so iman, so leker pena ase iman ladan, sa li pa kas latet. E la, Eid la, li pou bizin sanz tou rido, pintire, lave, kan ariv Magrib, sipa azan pe done, li kone Eid. Wi, proprete, li bon. Me sitan to atase ar dunya la, ki to anvi tou perfeksion dan dunya. Sitan to atase avek dunya, ki Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Alladhi jama'a malan wa addada." To ramase kas la, to konte. "Yahsabu anna malahu akhlada. Kalla layunbadhanna fil hutama." Pou pran twa pou zet twa dan enn kres. To lobzektif lor dunya antan ki enn insan, si to pena iman for, me to amoure ar dunya. To trouv zis tou, exsepte din Islam to pa trouve. Lerla ki ou trouv insan la sanz enn loto, aste enn deziem, ou trouv insan la fer so lexersis, ou trouv li al galoupe, ou trouv li ena spor, ou trouv li fer sorti, ou trouv li al manze dan lotel, tou. Me pou asiz enn tigit pou partaz konesans din, sa enn lamour la li pena. E Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Alhakumut takathur." Ki kiksoz inn distrer twa lor dunya, ki to pe met parkour, to pe met go deryer dunya, pou met konpetision ant twa ek to frer. Si mo vwazin inn met enn laport garaz aluminium, mwa mo pou met enn aluminium, me selman mo zwe li lor remote control, konpetision. Mo aste enn loto, li pou aste enn pli ser. Donk, dunya la, li kontign an konpetision. Mo piti inn al aprann tel liniversite, li pou avoy li lot liniversite. Me kifer pena sa dan kote din? Samem ki apel ras insan. E li pa bon si li an ka li tro amoure avek sa dunya la. E Allah subhanahu wa ta'ala fer kone, "Wa mal hayatud dunya illa la'ibun wa lahwun." Se enn plezantri sa. Se enn zwisans. Inn mete enn ilizion pou ou sa. Permanan, se lodela dan axirat. Enn vre intelizan, li pou travay so lespri pou sa. Me nou kone ki andan noumem, insan, wa khuliqal insanu da'ifa. Insan finn kre avek febles. Me pa dir mwa febles kote din, me selman ou enn intelizan, ou enn teno, konsernan ramas kas. Ay, li pa bon. Right? Ou bizin enn balans dan ou lavi. Lakoz sa ki Allah Ta'ala, dan so sazes, li'nn fer nou demann sa dua la atase kan nou pe fer tawaf. Ki dua sa? Rabbana atina fid dunya. Koumans dunya mem avan. O Allah, donn mwa kiksoz dan dunya ki bon. Li pa aret la mem. Wa fil akhirati hasana. E dan axirat kiksoz ki bon. Donk, din la, li pa inzis pou montre zis kote din. Non, li montre ou ki lor dunya, si ou bizin kiksoz, afin ki ou kapav pans Allah plis. Me si ou konn zis dunya san ki ou pa konn kote din, ou pa konn kote Allah, me li pa bon. Ou bizin enn balans. Donk sa, deziem pwin, ki insan toultan bizin rapel li. Lor sa, nou rapel noumem, ser frer, dan 10 dernie zour, an partikilie nwit pou lemwa Ramadan, ki pli profitab, ena enn nwit ladan ki koni kom Laylatul Qadr. Kot enn dimoun, li sipoze benefisie avek bann nwit nonper ki ena dan sa 10 ki reste la. Me enn intelizan, enn ki intelizan, zame li pou fie zis lor nonper ki ena. Enn lexanp pou nou konpran lozikman. Mo dir enn parmi bann frer isi, be, zot kone, ena kas lao la, dan masjid la, enn lasam ranpli, ena bann tirwar, ena bann shelf, tousala, ena boukou bann dibien ladan, kas, lor, platinn, diaman, et cetera. Ale, mo donn twa 1 er-d-tan pou to ramas kantite ki to kapav, to tousel ek to desann. Konpran lozik. Sa happiness ki pou ena lor ou figir la, ou pou riye, kouma dire, levantay lelefan. Ou pou monte, kouma ou rantre, si ou telefonn sone, ki ou fer, tchatcha? Pas ler laba. Telefonn met dan kwin. Mem si ou trouv inn ekrir sweetheart lor la, mem mama pe calling, parski la, divan mwa la, ena zis paysa. Ena zis kas, se sa ki interes mwa. وتحبون المال حبا جما. To kontan kas boukou. Alor, ki mo pou fer? Mo ena enn sak ar mwa, mo pou ranpli. Si dan mo pe avoy lame laba, mo trouv enn diaman, ki mo fer? Mo kit biye, mo pran diaman. Parski enn ti diaman kapav vo plis ki 10 biye. Ler mo al pli vit, mo trouv enn kiksoz ki pli an perl. Mo pou rod kwa la? Mo pou rod saki ena plis valer. Dan 1 er-d-tan la, seki ena devan mwa, mo pou pran tou, wi oubien non, san okenn dout. Me ladan, mo pou swazir kiksoz ki pou amenn pli profi pou mwa. Dan sa 10, nou vinn nou din aster, dan sa 10 dernie minit ki nou ena la, Ramadan, nou deza gagn rekonpans. Tou aksion miltipliye. An deor Ramadan, li 10 a 70. Dan Ramadan, li 100 a 700. E sirtou, roza ki nou pe garde, limem roza la, li ena, li ranpli de rekonpans. Enn dimoun ki gard roza, so dwa pa rezete. Enn dimoun ki gard roza, li pou rant par laport, hein? Rayyan. Dimoun ki gard roza, li kontrol li. Dimoun ki dan Ramadan, li gard roza, gro demon ansene pa kapav afekte li. Tousala ena pou, kan nou pe koz 10 dernie nwit Ramadan la, li ranpli ar dibien. Me la, sa ki inportan, kan ou enn intelizan, ou pou al rod sa bann lanwit, kan nou koz Laylatul Qadr. Laylatul Qadr, ki ler koumanse, hein? Hein? Li koumanse apartir azan Maghrib, kouma azan Maghrib fini done, li ale, li ale, li ale, li ale, ziska sehri. Si nou gete, ena anviron konbien ler-tan? Konbien? 10? 6 er-d-tan? Ale, nou met 7 er-d-tan. Konpran bien, ser frer. 7 er-d-tan. Dan sa 10 zour, 10 nwit ki pou ena la. Li boukou, si vreman ou enn intelizan. Mo'nn donn ou 1 er-d-tan pou rant, pou pran tou kas ki ena. Ou pou fer maximum, ou pou pran li. Ou'nn gagn 10 dernie zour dan Ramadan ki zis 7 er-d-tan ki vo Laylatul Qadr. Eski li pou difisil pou ou, pou ou al swazir zis 21, 23, 25, 27, 29? Ou enn intelizan ou? Zame. Ou pou pran tou le 10 zour, tou le 10 nwit ki ena, ou pou ranpli li par enn variete de ibadat. Vedir, apre Maghrib la, la, mo fini signal bolfam, enn take away, kouma mo fini fer Maghrib, ki mo pou fer ek take away la? Donn enn dimoun, donn enn vwazin, donn mo mama, donn mo papa. Kifer? Kifer nou dir mama, papa la? Parski kan ou al rann vizit ou mama, papa, ou gagn rekonpans, ou pe depans lor li, ou gagn doub rekonpans, parski de sadaka kan ou depans lor ou fami. E nou ariv dan Laylatul Qadr. Nou dir sa, se lexanp, hein, sa 7 er-d-tan la, li vo konbien? Hein? Sa 7 er-d-tan la, li vo konbien? Plis ki 1000 mwa. Nou met li enn sif ron pou nou konpran. 7 er-d-tan, plis ki 83 bann ane. Vedir, si mo'nn pran take away, briani oubien diri, lanti, poul fri, et cetera, mo'nn donn sa mo frer, oubien mo ser, oubien mo mama, laksion de partaze la, sa ibadat la, li parey koumsi dire, kouma sertin bann savan explike, mo finn fer sa ibadat la pandan konbien bann ane? 83 bann ane. Lerla ou al konpran sazes ki Allah Taala ena, ek hadith Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, kan li dir, "A'maru ummati ma bayna 60 wa 70 ama", laz de mo ummat, li ant 60 ek 70, vedir tre pe ki pou depas 70 pou viv, tre, tre pe ki pou anba 60 ki pou mor. Alor, sinon, 60 a 70, tou dimoun pou al koumsa mem. Abe, nou pa'nn ase gagn letan pou fer ibadat. Kan nou mazinn enn hadith, enn parmi bann sahaba ki apel Anas ibn Malik. Ki laz li ne? Ki laz li mor? Enn kado. Ki laz li mor? Enn gro lanvlop sa, hein? Anas ibn Malik. Hein? Personn? Redir? 40? Zot koz mem. Enn misie, for. Ale. Hein? 110. 110. 110 an li ne. Me dan lepok Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, bann la finn viv ase boukou. Nouh alayhi salam, ki laz li ne? Pardon, ki laz li viv? 950. Donk, bann lepok avan, nou inn kapav fer boukou ibadat. Me nou, Leprofet finn dir nou ant 60, 70. Get kouma Allah rekonpans nou sa. Li dir mwa, li dir koumsa, mo donn twa 7 er-d-tan, li vo 83 bann ane. Me enn intelizan pa pou les sa al dan vid. Mwa, mo dir, pran levin, kouma bann la rant dan i'tikaf, apiye apre Maghrib, koumans fer enn variete de bann ibadat. An partikilie, fer boukou dua. Kouma Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn so epouz Aisha radiyallahu anha pou demande dan sa bann lanwit la, "Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anni." O Allah, to em pardoner, to kontan pardone, alor pardonn mwa. E ou varie li, si ena enn dimoun ki malad, ou al rann li vizit. Ou'nn vinn dan masjid pou namaz Esha, ou'nn pran 10 roupi, ou'nn koule. Ou'nn zwenn enn dimoun, ou'nn donn li enn konsey, enn variete de bann ibadat. Koumsa, ou pli scoring. E li pa kout ou nanye. Pran depwi apre Maghrib pou vinn ziska sehri. Natirelman, ou bizin repoz ou pou ki ou gagn lenerzi pou ou kapav fer plis de ibadat, ki li swa fer sijda, vedir namaz, ki li swa ou fer tilawatul Quran, tousala, li bann bon aksion ou kapav akimile dan sa 10 dernie nwit ki nou ena la. Alor, ser frer, li bon ki li enn fason ki insan li oubliye, e sitan ki li oubliye, e li pa konn valer enn kiksoz. La, mo'nn desann Plaine Verte taler la, sa frer la ti trouv mwa pe desann. Mo ti krwar finn trouv lalinn Eid. Extra sa. Laskar mizilman dan aste. Mashallah. Alhamdulillah, Allah fer boukou faver. Me kan nou get larealite, Eid pa ankor, to ankor lor 16em roza. Sa kan tawaf pena plas, Safa Marwa bloke, Lari Pagoda. Bloke, frer. Bloke. Sa nivo la, e mazinn deziem definision de insan. So lamour pou sa dunia la, extra for. Extra for. Li bon, nou gagn drwa fer shopping, gagn drwa aste, me pa perdi letan. Pa perdi letan, sirtou ki nou dan mwa Ramadan. Li tre inportan pou enn dimoun li tir maximum profi. Il est vrai ki nou, nou pou dir, wi, enn misie, li rant dan enn sel magazin, doup, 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 li fini, li gagn so soulie, li gagn so soset, li gagn so triko, li gagn so pantalon, so sintir. Alhamdulillah. Me nou konpran lot kote, Allah ki finn kre madam la koumsa. Li pou al dan enn, li pou al dan de, li pou al dan trwa, kat. Non, bizin remonte. Tawaf pa bon, bizin remonte. E Safa Marwa pa bon, remonte. E sennla latwal la pa pe al laba, so, isi. Mo ser, pa perdi letan. Deza, Allah rekonpans ou enormeman. Ou kone kantite letan ou done dan lakwizinn pou ki mwa, antan ki enn misie, mo pe gagn mo iftar oubien mo gagn mo sehri. Zame nou reflesi lor la, bann frer. Ou gagn ou alouda, ou gagn ou gato fini fre, ou gagn ou satini isi. Fasil sa. Ou ti krwar koun fayakoun? E kan fini la, ou pe al ou namaz ou, kan ou retourne la, ou pe rote touzour pou rod ou diri. Ler ou get dan sink, tou lasiet, tou ver fini lave, a. Ou pe ale ou. Allah rekonpans bann ser enormeman. Nou ena bann frer, seki donn koudme dan lakwizinn. Sirtou bann frer ki kontan imit Leprofet, ki met lame dan lapat pou fer louvraz dan lakaz. Alhamdulillah, Allah rekonpans bann frer la osi. Me mo ser, enn konsey, pa perdi letan. Sirtou, si ou pe al li aster la ankor korek, me kan ou atann sa 10 dernie zour la rantre pou ranpli lari, pou marse, pou al rod kiksoz, li pa korek. Li pa korek. Gard ou lenerzi pou ou kapav depans li dan sa bann dernie nwit la, afin ki ou kapav gagn meyer rekonpans, inshallah. Nou demann Allah subhanahu wa ta'ala dua ki li ranforsi nou iman, ki li donn nou kouraz e li motiv nou plis pou bann zour ki reste, si anka finn ena bann pares, bann delese dan sa bann zour ki finn ekoule la. E seki pli inportan, ser frer, ki Allah subhanahu wa ta'ala ekrir nou parmi bann ki finn et pardone dan sa mwa la, avan ki sa mwa la termine. Sinon, maler. Si sa mwa la mo pa finn fer boukou ibadat, be le 1er Shawwal, bann demon large, li pli grav. Nou demann Allah subhanahu wa ta'ala, kouma li donn nou sa volonte e dezir pou fer so ibadat dan mwa Ramadan, ed nou pou sa 11 mwa ki reste la. Akoz samem ki bann salafus salih, deki Ramadan termine, pandan 6 mwa, zot ti pe demann dua avek Allah subhanahu wa ta'ala pou akseptasion de bann ibadat ki zot finn fer dan mwa Ramadan, e apre sa, zot demann dua avek Allah subhanahu wa ta'ala pou fer zot regagn Ramadan ankor, afin ki zot kapav profit maximum dan zot lavi. Nou demann Allah subhanahu wa ta'ala ki li rekonpans nou, ki li fer nou parey kouma nou finn asize isi pou ekout so parol e parol Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ki li fer nou parey asize dan so paradi Jannatul Firdaus, li rasanble nou ansam an konpagni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, inshallah. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Malgre ki mo'nn terminn lor la, lefet ki res enn ti kado isi, mo pa le pran li, mo ale. Mo get enn kout zot konesans. Apar sa, li pa dan, non, akoz sa mem mo pa'nn donn li. Li'nn reponn, mo pa'nn tande. Akoz sa mo dir koz for, mo'nn tann repons la lwin. Si bizin koz for. Mama, papa donn ou manze, bwar. Dan lekol, ou kriye for for, mazinn ou pa konn donn bon repons. Ah, mo garson. Ale, mo poz twa enn premie kestion la. Ki fraz ki Rasoul, nou din Islam inn ansegn nou pou lir apar sana, سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك. Apar sana, ki din finn montre nou pou lir ankor, me kan nou lir li, ena enn rekonpans spesifik. Pa اللهم باعد بيني وبين خطاياي كما باعدت بين المشرق والمغرب. Pa sa. Pa اللهم إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض. Pa sa. Pa سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك. Me sa. Sa ki mo pe atann la. Kisannla kone? Personn? Ale. Enn fwa Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti pe fer salat. Bann sahaba, enn ladan, e kan Leprofet inn fer Allahu Akbar, inn atas lame, enn parmi bann sahaba, enn dimoun, li vini, li dir, الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. Pou Eid nou dir sa. Ler namaz inn fini, Leprofet dir, من القائل كذا وكذا؟ Kisannla ki ti dir sa parol la? Dimoun la dir, أنا يا رسول الله, mwa, o mesaze d'Allah. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, عجبت لها. Mo'nn sirpri, mo'nn gagn sok par sa fraz ki to'nn dir la. Ki fraz inn dir? الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. Mo'nn gagn sok, mo'nn etone, mo pa ti krwar. Ki'nn arive? Kisannla kone? Ah, still, kado la ankor lamem. Hein? Non. Personn? Bann laport dan lesiel finn ouver par sa fraz ki sa dimoun la inn dir kan linn atas lame. Olie ki li dir sana, linn dir, "Allahu Akbar, Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila." Bann laport ki ena dan lesiel finn ouver akoz sa fraz la. Ibn Umar, li dir, garson de Umar, kan mo finn tann sa, zame mo'nn kit sa dua la ziska mo lamor. Zame. Enn fraz ki kan ou lir li dan sana, vedir dan namaz, zame, pardon, kan ou lir li, sa fraz la, tou bann laport ki ena dan lesiel ouver. Still, kado la ankor lamem. Kisannla kapav lir sa dua la? Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Nou ale. Personn? Bann zenes? Ey, kado la, to kone mo garson, Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Tou sa, se, ale, esey enn kout nou gete. Wa subhanallahi wa asila. Bien bon. Kouma to apele? Vini. Adiane. Degaz twa. Komie roza to'nn arive la? 19 oubien 20? Komie roza inn arive la? 19 oubien 20? 20? To ankor lor 16, twa? To pe diboute, to dir mwa to ankor lor 16? Jazakallah. Non? Alhamdulillah, Allah ogmant to konesans. Hein, komie roza inn arive? Ah, 16. Alor, bann frer, alhamdulillah. Allah rekonpans zot pou zot prezans isi, inshallah. Jazakumullah khair. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.